abantu bashaka ku nkoko z'umukara, urabona ko nazivukishije ku bwinshi. Turi gukata ibitoki by'inkoko, imbwa nayo yaje kureba utubebe. Iri kurarira rero, iyi ngiyi yo igeze kure. Dore tumaze gukura. Ariko rero hari ukuntu bareba inkokokazi n'isake, imeze gutyo ni inkokokazi. Ndebe ko ndi bubone akagaragaza isake. Iyi ni inkokokazi. Ngiye ze kugatabara. Reka ntari gufata videwo nibwo ndi buturebe neza. Ngaho reka nkuri gukomeza ikinini y'utuberine. Akamana n'utubebe kudutoheje se. Imbwa yanjye ikunda udusimba, akunda n'abantu kure. Ukuntu turi kota akazuba. Twatangiye no kuva.
kuganya. Icyaka kimeze nabi.